Le, a hmasan BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaituhai popo in rengin chibai a thar takin ka buk nawk cheu a nih. Ni 8, Thlazing 2025, Zirtawp ni a nih. Chanchinthar hi ni khat dan pei a dam, a remchang ang anga ei hung suklang a ni leiin viewer hai le subscriber haiin in mi lo hriet thiemna ei hung ngen a, ei chanchin hung lak khawm hai hi ni khat ni hni a lo liem ta hnung a ni khawmin in mi lo hriet thiemna ei hung ngen a nih. Tarik ni 6 Thlazing Nilaini khan Kuki hnampuiin a hrietpui le a tirkhawm ni lovin Michael Lamjathang le a rawihai, Thadou Inpui member hai, Meitei CSOs, hieng FOCS, AMUCS le Arambai Tenggol hai le inremna thu hrila meeting neia ṭhanghai chu meeting an nei zo airport an panna lampuia Meitei mipui ruolin an motor hai an lo raw pek. Hi thu hi Meitei CSO ṭhuoituhan an hriet charin Michael Lamjathang le a rawihai chu Meitei mipuihai kuta inthok sansuokin Central Sorkar thupek ang dungzuiin tuhin hmun pakhata house arrest a sie an nih. Thadou tienga CSO ṭhenkhatin Michael Lamjathang le a rawihai chu him le dam taka hung insuo pek dingin Meitei CSO hai le Arambai Tenggol hai kuoma ngenna an siem. Hieng lai zing hin Kuki Inpi Manipurin vawisun khan thusuok a siemnaa Thadou Inpi Manipur hminga Michael Lamjathang le a rawihaiin hnampui phalna le hrietpuina ṭhang loa Meitei hai le inremna siema Imphal-a an fe leiin annihai chu Kuki hnama inthok hnawt suok an ni a. Chun hnampui dodal zawnga hma an lak leiin Kukihai hmelma angin an puong khum ta. Manipur-a Kuki Civil Society inzawmkhawm pawl Working Committee Kuki Civil Society Organization, WCKCSOS han vawisuna inthok National Highway 2 Economic Blockade an thaw ṭan ta. WCKCSO hai chun ni 6 Thlazing Nilaini khan Foothills Naga hai kuoma tuta an bandh thaw mek hi darkar 36 sung ngeia hlip dinga ngenna an siem kha Foothills Naga han an dawnsak naw leiin economic blockade hi thaw a nih. Chun WCKCSO han Foothills Naga inti pawla ṭhuoituhai hi tuhai am an na tia ṭha taka suina an neinaa hriet theia um chu phaisung Imphal-a ṭhanghmun khur FOCS le Federation of Haomi inti pawla an ṭhuoituhai Sapamacha Jadumani le Th Manihar hai hi an lo ni zing ti hriet suok a nih. Anni pahnihai hin ngaituona nasa tak, sum le pai tam tak le hmalakna nasa tak senga Foothills Naga intihai bandh thaw hi an lo fepui zing a nih ti hriet suok a nih. Foothills Naga han bandh an thaw leia buoina le harsatna namen lo Kuki han an tuok thua District Administration tienghai le Manipur Governor fe thlengin Central Government tieng khawm thei tawkin an inhriettir a, amiruokchu an harsatnahai iengkhawm an dawnsak pek naw leiin Working Committee Kuki Civil Society Organization, WCKSCSOS chun thutlukna siemin National Highway 2 Economic Blockade hi mipui khawma thlawp dingin ngenna an siem nghal a nih. Hieng lai zing hin Foothills Naga han thusuok thar siem nawk nghalin, iemani tia Kuki han National Highway 2-a economic blockade an thaw vei vei a ni chun, Naga hai chengna hmun popoa Kuki hai inlawn thei lo dingin khar pek hmak an ni ding. Chun National Highway 2, National Highway 37 le Peren District Nagaland le NC Hills Assam hai chena Kuki hai chunga counter blockade an thaw ding thu an puong suok nghal. Hieng ang thu a um tak leiin Manipur DGP chun a khaw tieng tieng khawm buoina a suok nawna ding tiin Manipur Police hai chu ṭha taka enkaina sin thaw dingin thusuok a siem. Buoina hi a sosang pei ding anga a hung um tak leiin Manipur sorkar chun Foothills Naga hai chu vawisun khan emergency meeting neiin a ko a. Meeting-a hin sorkar le inbiekremna nei theiin a um leiin Foothills Naga han bandh an thaw chu an hlip ta, tiin press release-in an tarlang. Manipur-a um Kuki nauhai chu illegal immigrant an nih, hnawt suok ding an nih, tia social media thukhel khekpui Meitei hai lungzawng lawp lawp mi rawng Kacha Naga hnama mi Asang Khasang chun Indigenous People Forum Manipur pawla President nina a inthok a lo inban ta. Asang Kasar-in a President nina a inthok an banna san nia ring chu kha hma met khan United Naga Council, UNC han an lo warning ta lei a nih. Hun lo taka an President Asang Kasar-in a lo inban ta leiin President thar ding thlang nawk a ni hma po tuta Vice President chel lai Philem Rohan Singh-in President mawphurna chel kawp a tih tiin IPFM General Secretary thusuokin a hril. Manipur-a muongna le inremna a um nawk vat theina ding tiin Central Sorkar chun vawisun khan Kuki Zo Council hai le New Delhi hmuna inbiekna an nei. Hi inbiekna hin National Highway 2-a tuta economic blockade thaw hi hlip vat dingin ti le thu dang dang hriltlangna an nei. Hun remchang hmasa taka meeting hi sunzawm nawk vat dingin an inbiek rem. Chun Central Sorkarin Meitei hai le inbiek remna nei vat a tum bawk a nih. Meitei CSO pakhat, Kangleipak Kamba Lup KKL han hieng hin thusuok an siem nawk ta. Meitei hai chu Sixth Schedule Tribe ST status pek an ni hma khat Manipur-a train lut thei naw nia, hmang thei ni naw nih. Hi hi KKL thutawpna a nih tiin an hril. Meitei hai hin train chau ni lovin India ram pumpui khawm control tumin hma an lak a ang tlat a nih. Inner Line Permit, ILP pass nei loa dan naw taka Manipur State sunga umhai hnawtsuokna sin Manipur Police han drive an neina non Manipur mi 170 an man. Mana umhai hi an rang thei anga Manipur suoksana an ram tieng fe nghal dingin inhriettir an nih. Manipur Chief Secretary thar Pranab Kumar Goel IAS le Arun Kumar Sinha IAS Principal Secretary Agriculture hai chun vawisun khan Ngahmun Prefabricate Relief Camp Champhai Sub Division le Mandop Relief Camp Kangpokpi Sub Division hai chu kanna hun an nei. Hi huna hin IDPs hai le an harsatna hai hriltlangna an nei. Burma lal lim tienga ni iemani zat TDA, KNA-B le PDF force ṭhangkawp haiin Junta le an thuruolpui hai kar inkapna um chu TDA, KNA-D le PDF han hma an sawn pei. Inkap an ṭan hun laia Junta tienga mithi hai ruong an phur suok vawng ta a. Ana chu an inkap sunga inthawk Junta sipai le mi 20 hai ruong ruok chu an maksan sawng a nih. A thi hai lai hin Meitei mi pariet an ṭhang ve ti thu vawisun khan confirm a nih. Chun inkap zo hnunga vawituk khan Junta han airstrike an bei thut a, hi taka hin KNA-B mi pahni le PDF mi pakhat thina an tuok. Nagaland Kohima inthawk Manipur inkar, Chakhabama le Kidima Imphal Road inkar lampuia lampui a ṭhat naw chau ni lovin, mimkei nasa tak a um leiin chakkhai phur truck hai chu ni li sung lam laka an intang sawng ta. Hi lampui hi sawt deu siem loin sie char char sien khawm a poi naw hle a nih, a san chu Meitei hai fak le dawn lakna lampui Imphal khawpui sung a ni leiin tiin ei thuziektu chun a suklang. Vawisun khan Meghalaya State Cabinet chun a ram mipui hai local zu, alcohol, siem le zawr phalna a pek ta tiin CM Conrad Sangma in a hril. Tukum 2025 February thlaa Lok Sabha inthung huna Income Tax Bill 2025 kha Central in a withdraw nawk ta. Hung tlung ding tarik 11 August nia Lok Sabha inthung huna bill thar introduce ning a tih. Kashmir ram sunga zalenna suoltu helpawl hai inthielfaina dingin India Army chun operation chawl lovin a fepui zing. Hmun tam taka helpawl le inkapna a tlung ran bawk a nih. Uttarakhand State sunga Uttarkashi Dharali hmuna tarik ni 6 thlazing Nilaini khawching leia sietna nasa tak tlung kha sansuokna sin vawisuna ni thum ni chen sunzawm a la ni zing. Senior Army Officer Lt General DG Mishra GOC Uttar Bharat Area keihruoina a India Army team hai le SDRF, ITBP, Local Administration le Civil Authorities hai ṭhangruolin siet tlungna hmuna intang sawnga khawmi hai le khuolzin mi hai chu hmun himna tieng an sawn. Fak le dawn le damdawi tieng a ṭul ang ang emergency ṭhangpuina pein hma an lak zing. Vawisun khan Ghana rama military helicopter pakhat puk darin a sunga chuong mi pariet an thi. Thi hai lai hin minister pahni an ṭhang ve, Defence Minister le Environmental Minister hai an nih. Israel ṭhangthua a vawi khatna dingin Israel chun Egypt ram le gas deal lien tak 35 billion man hu ding sui an kei ta. Israel in Leviathan field inthokin Egypt rama kum 2040 chen natural gas 130 BCM a thawn suok ding tiin ei chanchin lakna chun a tarlang. Le tlawmngai taka chanchin thar mi lo ngai pektu hai popo in rengin hun hmang inhawi seng ro.